Apa itu syarat mubtada khabar? Saya ulangi ya. Dalam bahasa Arab al-jumlah atau kalimat sempurna ada dua bentuk, yaitu jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah. Nah, model kalimat dalam bahasa Arab itu ada dua, yaitu jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah. Jumlah fi'liyah yaitu setiap kalimat sempurna diawali oleh fi'il. Unsur jumlah fi'liyah adalah fi'il ditambah fa'il. Contoh zahaba Muhammadun. Zahaba fi'il, Muhammadun fa'ilnya, pelaku yang mengerjakan perbuatan zahaba siapa? Muhammad. Muhammad fa'ilnya. Atau bentuknya fi'il, fa'il, maf'ul bi. Seperti misalnya nasara Muhammadun Zaidan. Nasara fi'il, Zaidun fa'il yang menolong si Zaid, yang ditolong adalah Muhammad atau Zaidan misalnya. Nasara Muhammadun Zaidan. Ya, nasara Muhammadun Zaidan. Nasara fi'il, Muhammadun fa'il, Zaidan maf'ul bihnya. Itu unsur dalam jumlah fi'liyah, yaitu apa? Fi'il ditambah fa'il, ya, atau fi'il ditambah fa'il ditambah maf'ul bih. Nah, itu yang pertama dalam bentuk jumlah ya, yaitu jumlah fi'liyah. Yang kedua adalah jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah kalimat sempurna diawali oleh isim. Kalimat sempurna diawali oleh isim. Itu namanya jumlah ismiyah. Nah, unsur dalam jumlah ismiyah ada dua, yaitu mubtada dan khabar. Ya, mubtada dan khabar. Unsur jumlah ismiyah adalah mubtada dan khabar. Taib. Nah, dalam membuat mubtada khabar kita harus perhatikan syarat-syarat berikut. Yang pertama apa? Marfu keduanya. Mubtada marfu, khabar juga marfu. Contoh al-ilmu nafi'un. Al-ilmu isim marfu, marfu'nya dhammah karena dia isim mufrad. Nafi'un khabar ya dari al-ilmu. Marfu juga tanda rafa'nya dhammah. Itu syarat yang pertama, bahwa mubtada dan khabar sama-sama isim marfu. Enggak boleh kamu baca al-ilma atau al-ilmi, enggak boleh kalau dia sebagai mubtada. Karena mubtada itu merupakan isim yang marfu. Nah, syarat mubtada dan khabar yang pertama adalah marfu keduanya. Mubtada marfu, khabarnya juga marfu. Tanda rafa adalah dhammah. Al-ilmu itu isim yang marfu. Nafi'un khabar marfu ya. Kemudian syarat yang kedua apa? Sama jenisnya. Apabila mubtada mudzakkar, khabar mudzakkar. Apabila mubtada muannas, khabar muannas. Contoh al-ilmu, ini jenis kata ini mudzakkar atau muannas? Al-ilmu mudzakkar. Ya, al-ilmu jenis kata ini adalah mudzakkar. Maka khabarnya juga mudzakkar. Contoh al-ilmu nafi'un. Enggak boleh nafi'atun. Karena kalau nafi'atun tidak sesuai mubtada dengan khabarnya. Syaratnya tadi apa? Apabila mubtada mudzakkar, khabar harus mudzakkar. Contoh al-ilmu jenisnya mudzakkar ini, dia mubtada. Maka khabarnya juga mudzakkar. Nafi'un. Al-ilmu nafi'un. Nah, bagaimana kalau mubtada'nya muannas? Apabila mubtada'nya muannas, khabarnya juga muannas. Contohnya at-tufahatu. At-tufahatu mubtada, mudzakkar atau muannas dia? Muannas. Apa tanda muannasnya? Tak marbutah. Nah, kalau mubtada muannas, khabarnya juga muannas. At-tufahatu hulwatun misalnya. At-tufahatu ghaliyatun. At-tufahatu mufidatun misalnya. Harus diperhatikan itu. Apabila mubtada mudzakkar, khabar juga mudzakkar. Apabila mubtada muannas, khabar juga muannas. Syarat yang ketiga apa? Mubtada harus berupa isim ma'rifah. Mubtada harus berupa isim ma'rifah. Apa saja yang merupakan isim ma'rifah? Setiap isim yang memakai alif lam. Al-ilmu, at-tufahatu, as-suratu, al-jaryu, an-nazzafatu, al-ardu dan seterusnya. Itu isi-isi ma'rifah karena memakai alif lam. Jadi kalau kamu membuat yang suratu itu semuanya adalah mubtada dan dia memakai alif lam, ya. Atau dia isi-isi ma'rifah yang lain. Apa saja selain yang memakai alif lam? Apa saja yang isi ma'rifah? Isim dhamir, yaitu dhamir rafa' munfasil. Dhamir rafa' munfasil itu dalam kalimat dia sebagai mubtada. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu, yang disebut dengan dhamir rafa' munfasil itu bisa jadi mubtada semuanya. Sesuaikan saja dengan khabarnya, ya. Kemudian yang bisa jadi mubtada juga apa? Isim ma'rifah yang lain, yaitu isim alam, nama orang, nama tempat, ya.
itu dia bisa jadi mubtada. Misalnya Zaid, Zaid nama orang, paham kan? Kamu bisa jadikan kata ini sebagai mubtada. Zaidun alimun, Zaidun qaimun, Zaidun karimun misalnya. Zaidun mubtada, karimun khabarnya. Zaidun qaimun, Zaidun mubtada, qaimun khabarnya. Atau nama tempat misalnya. Misalnya Jakarta, itu kan nama tempat. Alam juga. Jakarta Madinatun kabiratun. Jakarta mubtada, Madinatun adalah khabarnya. Ya, Makkah Madinatun muqaddasatun misalnya. Makkah adalah mubtada. Ya. Kemudian juga misalnya yang bisa jadi mubtada juga apa? Isim isyarah bisa. Haza kitabun. Haza mubtada, kitabun khabar. Ya. Hazihi madrasatun. Hazihi mubtada, madrasatun khabar. Paham nih? Nah, kemudian syarat yang terakhir adalah bahwa mubtada dengan khabar harus sama jenisnya. Apabila mubtada mufrad, khabar juga mufrad. Apabila mubtada musanna, khabar musanna. Apabila mubtada jamak, khabar juga jamak. Contoh, al-ilmu, mubtada dia mufrad atau jamak? Al-ilmu mufrad. Kalau mubtadanya mufrad, khabarnya juga harus mufrad. Al-ilmu nafi'un. Taib. Kalau mubtadanya musanna, khabarnya juga musanna. Misalnya al-muslimani hadirani, al-walidani ghaibani misalnya. Zahibani misalnya. Jadi kalau mubtada mufrad, khabar harus mufrad juga. Kalau mubtada musanna, khabar juga harus musanna. Misalnya kita katakan dua orang murid laki-laki itu rajin. At-talibani mujtahidani. Enggak boleh at-talibani mujtahidun. Karena kalau at-talibani mujtahidun berarti mubtada dan khabar enggak sama. At-talibani mubtada musanna, ya mujtahidun khabar mufrad, enggak bisa. Kalau mubtada musanna, khabar juga musanna. Paham nih? At-talibani mujtahidani. Nah, kalau mubtada jamak, khabar juga jamak. Paham? Misalnya kata at-tullabu, ini jamak dari at-talibu. At-tullabu jamak dari kata at-talib. Nah, kalau mubtadanya jamak, khabarnya juga jamak. At-tullabu mujtahiduna misalnya. Ya, kalau mubtada jamak, khabar juga jamak. Enggak masalah apakah dia jamak taksir atau jamak muzakkar salim. Yang penting khabarnya juga jamak kalau mubtadanya jamak. Ini kaidahnya, apabila mubtada mufrad, khabar mufrad. Apabila mubtada musanna, khabar musanna. Apabila mubtada jamak, khabar juga jamak. Paham? Nah, itu syarat-syarat yang harus dipenuhi dalam membuat jumlah mubtada dan khabar. Ya. Taib. Apa? Isim mausul itu allazi, allati, allazani, allazaini, allazina, allati, allai. Itu isim mausul, ya. Taib. Taib, apa pengertian mubtada? Lihat pengertiannya di halaman berapa? Halaman 33. Al-qaidatu kaidah al-mubtada'u ismun marfu'un fi awalil jumlah. Mubtada itu isim yang marfu. Isim yang marfu, bukan isim yang mansub, bukan isim yang majrur. Nah, dia adalah isim yang marfu. Oleh sebab itu huruf terakhirnya dibaca dhammah. Dalam pembahasan kita ini mubtada baru mubtada yang dibaca dhammah ya. Karena mubtadanya masih berupa isim mufrad. Taib, paham ya? Al-mubtada'u ismun, dia merupakan isim. Jadi kalau fiil enggak mungkin dia jadi mubtada. Harf enggak mungkin jadi mubtada. Mubtada itu pasti merupakan apa? Isim. Isim apa tadi? Isim ma'rifah. Ya. Marfu'un, dia merupakan isim yang marfu, bukan isim yang mansub, bukan isim yang majrur. Ya, bukan isim yang mansub, bukan isim yang majrur. Ingat ya, bahwa isim itu dalam bahasa Arab dia keadaannya cuma 3 saja. Marfu, mansub, majrur. Dibaca dhammah huruf terakhirnya, dibaca fathah atau dibaca kasrah. Mubtada dan khabar termasuk isim yang huruf terakhirnya dibaca dhammah. Al-ilmu itu isim yang dibaca dhammah huruf terakhir. Nafi'un, isim yang dibaca dhammah huruf terakhirnya. Nah, itu syarat yang pertama. Atau syarat yang kedua, dia merupakan isim, mubtada merupakan isim dan dia merupakan isim yang marfu fi awalil jumlah, terletak di awal kalimat. Terletak di awal kalimat. Yakni yang pertama kali kita sebut, itulah dia mubtada, ya. Dia merupakan isim, dia marfu dan terletak di awal kalimat. Paham ya? Taib. Al-mubtada'u ismun marfu'un fi awalil jumlah. Mubtada itu merupakan isim yang marfu yang terletak di awal jumlah. Lihat tadi, al-ilmu, di mana letaknya? Di awal. Coba, al-ilmu nafi'un. Coba kita kaji dengan definisi ini. Contohnya al-ilmu nafi'un.
Ya, dia merupakan isim. Al-ilmu isim enggak? Taib. Marfu'un, kata al-ilmu marfu atau mansub atau majrur? Marfu. Fi awalil jumlah, dia terletak di awal kalimat. Terletak di awal kalimat. Berarti al-ilmu adalah mubtada. Yang lain contohnya, at-tufahatu hulwatun. At-tufahatu dia isim? Apa tanda isimnya? Ada alif lam. Taib. Kemudian dia marfu. At-tufahatu apa harakat keadaan di Arabnya? Marfu, mansub atau majrur? Marfu. Taib. Dia di awal kalimat. Nah, dia di awal kalimat. Berarti at-tufahatu dia adalah mubtada. Ingat tadi syaratnya. Dia merupakan isim. Dia merupakan isim. Ya. Dia marfu. Oke, yakni dibaca dhammah huruf terakhirnya. Kemudian dia terletak di awal kalimat. Sudah, kalau 3 syarat itu terpenuhi, maka dia kita i'rab sebagai mubtada. Paham ini? Baik. Kemudian al-khabaru. Apa al-khabar? Ismun marfu'un yukawwinu ma'al mubtada'i jumlatan mufidatan. Isim yang marfu yang membentuk kalimat sempurna bersama mubtada. Isim yang marfu yang membentuk kalimat sempurna bersama mubtada. Dia merupakan isim. Mubtada, khabar juga merupakan isim. Paham ya? Coba lihat situ. Nafi'un, isim atau fi'il? Isim. Marfu'un, dia merupakan isim yang marfu. Nafi'un isim apa tuh? Marfu, mansub atau majrur? Nafi'un isim marfu. Yukawwinu ma'al mubtada'i jumlatan mufidatan. Dia membentuk kalimat sempurna dengan mubtada. Kalau kita enggak sebut khabarnya, maka kalimat yang sebelumnya enggak sempurna. Coba kalau orang bilang al-ilmu, artinya ilmu itu kan belum sempurna. Belum sempurna. Apa berita tentang ilmu itu? Ya kan, enggak ada pelengkapnya. Tapi enggak sempurna dia. Kalimatnya terpotong. Maka harus disempurnakan dengan menyebutkan khabarnya, beritanya tentang al-ilmu. Apa beritanya? Nafi'un. Paham ya? Baik. Jadi pengertian khabar adalah isim, satu, marfu, bukan mansub, bukan majrur. Dia membentuk kalimat sempurna bersama mubtada. Dia membentuk kalimat sempurna bersama mubtada. Kalau enggak disebut khabarnya, enggak sempurna. Kalau enggak disebut khabarnya, tidak sempurna kalimatnya. Coba orang mengatakan misalnya, apel itu, sampai di situ aja, sempurna atau enggak? Enggak sempurna. Kita harus sempurnakan. At-tufahatu lazizatun misalnya. Al-ilmu, kemudian dia diam, enggak sempurna kalimatnya. Itu baru mubtada, enggak ada pelengkapnya. Paham ya? Al-ilmu nafi'un misalnya. Al-ilmu azimun misalnya. Paham ya? Jadi itu unsur khabar ya. Dia merupakan isim marfu, penyempurna bagi mubtada. Baik. Adapun dalam kalimat, maka kata yang pertama kita sebut mubtada, hukumnya marfu. Kemudian kata yang kedua disebut dengan khabar, hukumnya juga marfu. Kita lihat latihannya. Istakhrij kulla mubtada'in wa kulla khabarin minal jumalil atiyah. Keluarkan mubtada dan khabar dari kalimat-kalimat berikut. Tugas kita adalah mengeluarkan mubtada dan khabar, yakni menentukan mana mubtada, mana khabar. Ya, sambil kita tuliskan artinya ya. Nomor 1, ad-dawatu mamlu'atun. Ad-dawatu tinta. Mana ad-dawat? Tinta. Ad-dawatu mamlu'atun. Tinta itu penuh. Mamlu'ah, penuh. Taib. Mana mubtada di sini? Ad-dawatu. Tandai. Kasih tulisan di situ. Ad-dawatu mubtada, ya, mamlu'atun khabar. Ad-dawatu mamlu'atun. Ya. Tinta itu penuh. Ad-dawatu mubtada, mamlu'atun khabar. Ad-dawat mamlu'atun khabar. Baik. Dibaca apa? Marfu, mubtada marfu, khabar juga marfu. Ad-dawatu marfu, mamlu'atun marfu. Baik. Ad-dawatu mubtada, mamlu'atun khabar. Nomor 2, al-mizahu mudirrun. Al-mizahu bercanda. Apa al-mizah? Bercanda. Ya. Al-mizahu mudirrun. Bercanda itu membahayakan. Mudirrun, merusak atau membahayakan. Mana mubtada di sini? Mana mubtada? Al-mizahu. Taib. Ini mubtada. Dia isim marfu terletak di awal kalimat. Ya. Taib. Mudirrun. Apa yang Arabnya? Khabar dari al-mizahu. Bercanda itu membahayakan. Ya, al-mizahu mudirrun. Paham nih? Coba kita ukur dengan 5 syarat mubtada khabar tadi. Ya.
dia marfu keduanya. Al-mizahu marfu mubtada, mudirrun marfu juga sebagai khabar. Kemudian apa? Sama jenisnya, al-mizahu mudzakkar, ya. Mubtada mudzakkar, mudirrun khabar mudzakkar juga, ya. Kemudian apa? Mubtada'nya isim ma'rifah. Coba lihat, al-mizahu ma'rifah atau nakirah? Ma'rifah. Dengan apa ma'rifahnya? Alif lam, ya. Kemudian apa? Sama bilangannya, sama jenisnya, bilangannya. Al-mizahu mufrad, mudirrun mufrad. Sama juga jenisnya, al-mizahu mudzakkar, ya. Mudirrun khabar mudzakkar juga. Paham nih? Jadi 5 syarat itu harus terpenuhi dalam jumlah mubtada khabar. Al-mizahu mudirrun, al-mizahu mubtada, mudirrun khabar. Nomor 3, al-muallimu hadirun. Guru itu hadir. Al-muallimu mubtada, hadirun khabar. Al-muallimu, ya, mubtada, hadirun khabar. Baik. Guru itu hadir. Nomor 4, al-hawa'u mutajaddidun. Al-hawa'u, udara itu mutajaddid. Mutajaddid itu selalu berganti. Mutajaddid selalu berganti. Baik. Al-hawa'u mutajaddidun. Al-hawa'u mubtada, mutajaddidun khabar. Baik. Al-hawa'u mutajaddidun. Al-hawa'u mubtada, mutajaddidun khabar. Lihat di sini, al-hawa'u mubtada, ya, mutajaddidun khabarnya. Nomor 5, at-tajiru aminun. Pedagang itu amanah. Aminun, bisa dipercaya maksudnya, amin. Aminun, apa makna amin? Bisa dipercaya. Kalau amin, amin berimanlah. Amin, aminu billah. Kalau apa itu? Taib. At-tajiru aminun. Pedagang itu bisa dipercaya, ya. Taib. Mana mubtada di sini? At-tajiru mubtada. Mana khabar? Aminun. Ini kan kalimat sempurna. Pedagang itu dipercaya, ya kan? Nomor 6, al-faqiru muhtajun. Orang fakir itu memerlukan atau membutuhkan. Muhtaj. Muhtaj adalah apa namanya? Isim fa'il dari yahtaja, yahtaju, ihtiyajan, muhtajun. Taib. Al-faqiru muhtajun. Orang fakir itu memerlukan, ya. Membutuhkan bisa juga. Taib. Al-faqiru, apa i'rabnya al-faqiru? Apa i'rabnya? Itu keadaannya. I'rab ya di mubtada khabar. Apa i'rabnya kata al-faqir? Mubtada, muhtajun. Apa i'rabnya? Khabar lah. Taib. Al-faqiru mubtada marfu, muhtajun khabar marfu juga. Al-hiza'u jadidun. Sepatu itu baru. Al-hiza'u, mana al-hiza'? Sepatu. Al-hiza'u jadidun. Sepatu itu baru. Al-hiza'u mubtada marfu, jadidun khabar marfu juga. Taib. Al-hadiqatu fasihatun. Ya, taman itu luas. Fasihatun, luas. Ya, bukan pakai sad, pakai sin. Fasihatun. Al-hadiqatu fasihatun. Mana fasihah? Luas, ya. Taib. Al-hadiqatu mubtada, fasihatun khabar. Asy-syajaratu musmiratun. Pohon itu berbuah. Asy-syajaratu mubtada, musmiratun khabar, ya. Taib. Kalau kita perhatikan contoh-contoh ini, semua mubtada'nya adalah isim ma'rifah yang memakai alif lam. Jadi, di antara kunci memahami mubtada' dan khabar adalah kata yang pertama pakai alif lam, kata yang kedua tidak pakai alif lam. Maka kata yang pertama mubtada, kata yang kedua khabar. Paham nih? Contohnya dari awal tadi. Ad-dawatu, al-mizahu, al-muallimu, at-tajiru sampai akhir, semua kata yang pertama memakai alif lam. Itu tanda mubtada juga. Kemudian kata yang kedua tidak memakai alif lam. Ya, itu menandakan jumlahnya adalah jumlah mubtada dan khabar. Kemudian juga kalau mubtada'nya muannas, khabarnya muannas. Lihat, ad-dawatu. Khabarnya mubtada ini muannas dia, ad-dawatu jenisnya muannas. Maka khabarnya juga muannas. Ad-dawatu mamlu'atun. Begitu juga misalnya contoh nomor 8 dan 9. Al-hadiqatu fasihatun.
Kaidahnya tadi apa? Kalau mubtada mudzakkar, khabar mudzakkar. Kalau mubtada muannas, khabar muannas. Asy-syajaratu, dia mubtada muannas, maka khabarnya juga muannas. Asy-syajaratu muthmiratun. Nah, kalau mubtada'nya mudzakkar, khabar mudzakkar. Contohnya al-muallimu. Jadi siapa ini? Mudzakkar atau muannas? Al-muallimu mudzakkar, maka khabarnya juga mudzakkar. Al-muallimu hadirun. At-tajiru, mubtada'nya mudzakkar, khabarnya juga mudzakkar. At-tajiru aminun. Al-faqiru muhtajun. Nah, seperti itu. Ini kaidah-kaidah yang harus diperhatikan dalam membuat jumlah mubtada' dan khabar. Baik. Latihan nomor 2, ij'al kullasmin minal asma'il atiyah mubtada'an wa akhbir anhu bi jumlatin bi khabarin munasibatin atau bi khabarin apa ini? Yunasibuhu. Nah, jadikan masing-masing dari isim berikut sebagai mubtada dan ya buat khabarnya dengan khabar yang sesuai. Buat khabarnya dengan khabar yang sesuai. Taib, latihan yang kedua ini adalah melengkapi kalimat dengan khabar. Mubtada'nya sudah ada, tugas kita adalah melengkapinya dengan khabar. Taib, saya artikan as-thawbu. Mana thawbu? Mana thawbu? Baju itu. Ad-darrajatu, sepeda itu. As-sariru, apa ya? Ranjang itu. Al-kitabu, buku itu. Al-ghurfatu, kamar itu atau ruangan itu. Az-zahratu, bunga itu. Al-kursiyu, kursi itu. Kemudian itu bacanya apa? Al-harru, al-harru panas, panas itu. Kalau kamu baca al-hur artinya kebebasan. Ya. Baik. Ini mubtada, kita lengkapi dengan khabar. Baik, ada yang bisa? Nomor 1, as-thawbu, baju itu. Apa? Oke, as-thawbu, tulis jawabannya sekarang. As-thawbu jadidun, baju itu baru. Atau bisa juga kita katakan misalnya as-thawbu nazifun. Ya, baju itu bersih. Ya. As-thawbu qadimun. As-thawbu jamil, bisa. Ya, yang penting khabarnya sesuai dengan mubtada'nya. Paham ya? As-thawbu jadidun. As-thawbu jamilun. As-thawbu nazifun. Ya, boleh. As-thawbu ghalin misalnya. Taib. Yang kedua ad-darrajatu. Coba nanti Zahra. Ad-darrajatu. Ingat ini mubtada'nya mudzakkar atau muannas? Muannas, berarti khabarnya harus muannas juga. Coba ad-darrajatu. Sepeda itu. Oke. Apa jawabannya? Ad-darrajatu jamilatun. Boleh, sepeda itu bagus. Atau misalnya kita katakan sepeda itu baru. Ad-darrajatu jadidatun. Bisa paham? Lengkapi dengan khabar. Karena dia muannas, maka khabarnya juga harus muannas. Ad-darrajatu jamilatun. Atau misalnya ad-darrajatu jadidatun. Ad-darrajatu ghaliyatun. Ad-darrajatu qadimatun. Paham? As-sariru, sarir kasur. Nanti. As-sariru kabirun. Oke. As-sariru kabirun, ranjang itu besar. Atau misalnya kita katakan as-sariru murihun, nyaman, murihun, ya. As-sariru murihun. Baik. Al-kitabu, ya. Anti, ya nama anti siapa lagi? Al-kitabu mufidun. Kitab itu bermanfaat, ya. Al-kitabu mufidun. Al-kitabu mubtada, mufidun khabar. Atau misalnya al-kitabu jadidun. Paham ya? Al-kitabu qadimun, al-kitabu mulawwanun, ya. Baik. Al-ghurfatu. Ingat nih, mubtada'nya muannas, maka khabarnya harus muannas. Nanti. Oke, al-ghurfatu fasihatun. Atau al-ghurfatu wasi'atun. Al-ghurfatu nazifatun. Al-ghurfatu murattabatun, munazzamatun. Boleh.
Yang penting khabarnya harus sesuai dengan mubtada'nya dan maknanya benar. Az-zahratu. Oke, az-zahratu jamilatun, boleh. Az-zahratu kalau wangi kamu kata zakiyatur raiha. Jadi dia enggak bisa satu kalimat ini. Zakiyatur raiha. Az-zahratu zakiyatur raiha. Az-zahratu zakiyatur raiha. Bisa ditulis? Az-zahratu zakiyatur ar-raiha. Raiha itu bau. Zakiyatur raiha bau wangi, berbau wangi. Baik, al-kursiyyu. Naam anti. Dari tadi sibuk-sibuk aja apa? Al-kursiyyu jamilun. Apa yang benar apa? Oke, al-kursiyyu jamilun. Al-kursiyyu jadidun. Al-kursiyyu maksurun. Ya. Baik. Al-har panas. Apa? Al-har dia sebagai mubtada. Udara panas al-har. Al-harru syadidun misalnya. Al-harru syadidun, ya. Baik. Lengkapi kalimatnya. Sudah? Apa? Al-har panas. Syadidun. Apa mana syadid di situ? Al-harru syadidun. Udara itu sangat panas. Atau panas itu sangat apa? Sangat kuat atau sangat kuat ya. Nah, oke lah. Baik, latihan nomor 3. Ij'al kullasmin minal asma'il atiyah khabaran li mubtada'in yunasibuhu. Jadikan setiap isim berikut sebagai khabar bagi mubtada yang sesuai. Nah, kalau di latihan kedua kita melengkapi kalimat dengan menyebutkan khabar. Di latihan ketiga kita menyebutkan mubtada. Khabarnya sudah disebutkan di sini. Coba lihat artinya. Tali'un, terbit atau muncul. Saghirun, mana saghir? Kecil. Na'imun, lembut. Misalnya permukaannya lembut itu bahasa Arabnya na'im. Ya. Mazbuhatun. Mazbuhah, disembelih. Mazbuhatun, disembelih. Dari kata zabaha yazbahu. Zabahan, zabihun, mazbuhun. Muannasnya mazbuhatun. Alil. Mana alil? Alil marid. Mana marid? Sakit. Nam alilun maridun itu sama. Bakiyatun. Tadi sudah kita hafal. Baka yabki, bukaan, bakin. Isim fa'ilnya bakiyun atau muannasnya bakiyatun. Fasihun. Fasihun, fasih. Beda dengan fasihun tadi. Kalau fasihun pakai sin artinya luas, ini pakai sad. Fasihun. Mana fasihun? Fasih bicaranya, lancar bicaranya. Itu bahasa Arabnya fasih. Bahasa kita fasih itu kan dari bahasa Arab ya. Harusnya dibilangnya fasih, bukan fasih karena fasih itu artinya luas. Ya, karena dalam bahasa Indonesia nggak ada huruf S, cuma satu aja. Semua baca S kan? Ada so, si, shi, nggak ada dalam bahasa Indonesia. Sin, S aja. Lami'un, berkilau. Lami'un, berkilau. Taib. Coba kita lengkapi ini dengan menyebutkan mubtada'nya. Ingat tadi mubtada' harus isi ma'rifah. Anti belum tadi. Tali'un. Kalau matahari dia muannas. Tali'atun harusnya. Bulan terbit. Bulan itu telah terbit atau bulan itu terbit. Al-qamaru tali'un atau al-hilalu tali'un, al-badru tulis sekarang. Kapan lagi mau tulis? Tali'un muncul. Al-badru atau al-qamaru. Apa kita katakan? Kita katakan misalnya
Al-badru tali'un. Al-badru mubtada, tali'un khabar. Atau al-qamaru tali'un. Paham ni? Nah, al-qamaru tali'un. Saghirun. Kecil nanti. Hah? Apa? Coba buat. Thawbu saghir kurang tepat. Kalau baju itu biasanya dhayiq, sempit, bukan kecil. Ya. Baju enggak ada yang mengecil. Al-kitab saghir. Oke, enggak apa-apa. Buku itu kecil. Al-kitabu saghirun, atau misalnya al-waladu saghirun. Ya, baik. Terus al-waladu saghirun. Anak kecil, anak itu kecil. Na'imun. As-sariru na'imun. Nami alaihi. Tidurlah di atasnya. As-sariru na'imun. Boleh. Ya, kasur itu lembut. Baik. Atau misalnya apa? Apa misalnya? Atau rambut itu lembut, gimana bahasa Arabnya? Rambut apa? Apa rambut? Rambut apa? Asy'aru. Bukan asyiru, kalau asyiru artinya syair. Asy'aru. Asy'aru na'imun. Ya. Asy'aru na'imun. Asy'aru mubtada, na'imun khabar. Terus kambing, karena dia muannas di sini asyatu. Asyatu mazbuhatun, atau coba sapi itu disembelih. Al-baqaratu mazbuhatun. Nah, karena kalau mubtada di muannas, khabarnya juga muannas. Kamu bisa katakan asyatu mazbuhatun atau al-baqaratu mazbuhatun. Baik. Nah, mazbuhah disembelih. Alil sakit. Baik, al-waladu alilun. Ya, anak itu sakit. Al-waladu alilun. Anak itu sakit. Baqiyatun. Al-waladu enggak bisa karena al-waladu mudzakkar. Karena dia muannas ini, baqiyatun muannas, mufrad muannas. Berarti khabar mubtada'nya harus muannas juga. Al-bintu baqiyatun, al-mar'atu baqiyatun, at-talibatu baqiyatun, at-tilmizatu baqiyatun. Paham ni? Fasihun. Lengkapi dengan menyebutkan mubtada. At-tiflu. Coba. At-tiflu fasihun. Tapi secara makna boleh enggak? Anak kecil itu fasih gitu. Al-ustazu fasihun misalnya. Al-muallimu, secara kaidah benar dia at-tiflu fasihun. Oke, al-waladu fasihun, sama aja. Al-waladu secara kaidah benar, ya. Tapi secara makna gimana itu? Ada anak kecil yang sudah fasih ngomongnya, tapi benar boleh lah. Al-waladu fasihun. Ya. Emas apa? Az-zahabu. Az-zahabu. Bukan zahab ya, az-zahabu. Lami'un berkilauan. Az-zahabu lami'un. Ya. Ini kata lama yalma'u, lamaan, lami'un. Baik. Baik, lanjut. Az-zahabu lami'un. Nah, itu dia mubtada'nya. Enggak, lanjut aja nahu. Bahasa Arab mudah itu. Enggak, memang benar. Kalau kamu sudah paham di sini bahasa Arabnya ya mudah. Lanjut, latihan 4. Kawin arba'a jumalin minal asma'il atiyah bihaisu tada'u kulla mubtada'in ma'al khabari al-munasibi lahu. Ya. Buatlah 4 kalimat dari isim-isim yang berikut, di mana kamu letakkan setiap mubtada dengan khabar yang sesuai. Ya. 4 kalimat dari ya isim-isim yang berikut, di mana setiap mubtada
sesuai dengan diletakkan sesuai dengan khabar diletakkan dengan khabar yang sesuai. Oke, ini mubtada'nya ada di sini, khabarnya ada di sini. Kita temukan, kita pasangkan gitu. Taib. Nomor 1, al-hadid. Apa makna al-hadid? Besi. Al-hadid, kun hadidan. Jadilah kamu besi. Taib. Apa kabarnya kira-kira? Saya terjemahkan dulu ya. Al-hadidu, besi itu. Al-misbahu, lampu itu. Al-misbah. Apa makna al-misbah? Lampu itu. Al-mataru. Apa makna al-matar? Hujan itu. Al-hisanu, kuda itu. Ghazir, lebat. Lebat ya. Deras lah gitu. Kalau hujan apa? Lebat atau ya kalau lisan saya kurang fasih ya seperti yang sudah saya terangkan. Karena saya orang luar negeri Pulau Jawa. Ma'din. Mana ma'din? Ma'dinun, barang tambang. Ya, barang tambang ditambang dalam tanah. Itu namanya bahasa Arabnya ma'din, jamaknya ma'adin. Sahil. Sahil meringki. Meringki. Kuda itu meringki. Ya. Tuh. Dia udah cobakan dan pas lagi. Munir. Mana Munir? Munir bercahaya. Munir bercahaya. Taib. Nah, itulah pentingnya kamu menghafal apa namanya? Mufradat. Taib. Kita lengkapi. Al-hadidu. Mana khabarnya yang sesuai? Ma'dinun. Tulis. Uktub. Nah, bacanya ma'dinun. Ma'din itu air tambang, mineral gitu. Makanya air mineral itu bahasa Arabnya apa? Al-ma'ul ma'dini. Al-ma'ul ma'dini, bukan ma'ul abyad. Ya, air bukan air putih ya, air mineral yang kita beli-beli itu kan air ditambang dari dalam tanah kan, dikeluarkan dalam tanah. Bahasa Arabnya al-ma'ul ma'dini. Al-ma'dini, bukan al-ma'ul abyad. Enggak ada istilah al-ma'ul abyad dalam bahasa Arab. Ya. Taib. Apa kalimatnya? Al-hadidu ma'dinun. Ya, besi itu merupakan barang tambang. Al-hadidu ma'dinun. Taib. Nomor 2. Al-misbahu. Siapa yang bisa? Apa? Al-misbahu munirun. Lampu itu bercahaya. Ya, lampu itu bercahaya. Al-misbahu munirun. Lampu itu bercahaya. Al-mataru ghazirun. Al-mataru ghazirun. Lampu hujan itu deras. Ghazir. Ya. Al-mataru ghazirun. Selanjutnya al-hisanu sahilun. Kuda itu meringki. Taib. Lihat tadi mana al-hadid? Besi ya. Al-hadid besi. Dalam Quran ada suratul hadid ya. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun syadid wa manafi'un lin-nas. Nah, tapi kenapa al-hadid dalam Al-Quran itu dikatakan kami turunkan dari langit? Padahal besi itu barang tambang. Paham enggak? Kenapa Al-Quran mengatakan dalam surah Al-Hadid apa? Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun syadid. Dan kami turunkan besi. Bukan kami keluarkan dari dalam tanah. Kenapa Allah menyebutkan besi dengan kata menurunkan, bukan dengan kata mengeluarkan? Nah, cari jawabannya. Taib, latihan nomor 5. Ij'al kulla fa'ilin fil jumalil atiyati mubtada'an wa akhbir anhu bismin yu'adda ma'nal fi'lil ladzi fi jumlatihi. Nih, ini adalah merubah jumlah fi'liyah kepada jumlah ismiyah. Kamu tukar letaknya dan jadikan fi'il ini sebagai sebagai isim fa'il. Kalau kamu jadikan sebagai isim fa'il, dia sudah jadi mubtada khabar. Coba lihat. Yaftarisun namiru. Iftarasa yaftarisu menerkam. Mana iftarasa yaftarisu? An-namir. Mana an-namir? An-namir harimau. Jamaknya numur. Atau anmar, anam. An-namir harimau. Nah, bagaimana mengubahnya ini ke dalam jumlah mubtada khabar?
fa'ilnya an-namir letakkan di depan. Paham? Letakkan di depan kalimat. Kemudian fiilnya yaftarisu misalnya ubah ke isim fa'il. Apa isim fa'il dari yaftarisu? Ifta'ala yafta'ilu ifti'alan mufta'ilun. Iftarasa yaftarisu iftirasan muftarisun. Nah, itu dia. Jadi an-namiru ya harimau itu muftaris, hewan buas. An-namiru muftarisun, ya. An-namir harimau. Taib. Nomor 2 yahdurul musafiru. Coba pakai apa namanya jumlah ismiyah. Al-musafiru hadirun. Al-musafiru hadirun. Musafir itu telah hadir. Nomor 3 yasbahus samaku. As-samaku apa isim fa'il dari sabaha? Sabaha yasbahu. Sabaha yasbahu sibahatan sabihun. Apa isim fa'ilnya? Sabaha yasbahu sibahatan sabihun. Jadi as-samaku sabihun. As-samaku sabihun. Nomor 4 tandajul fakiyatu. Tandaju nadija yandaju matang. Kullama madijat juluduhum badalnaha juludan ghairaha. Nah, tandaju artinya matang. Al-fakihah mana al-fakihah? Buah-buahan. Coba ubah ke dalam jumlah ismiyah ini. Al-fakihah. Ingat ya, kalau dia muannas berarti kabarnya juga muannas. Al-fakihatu nadijatun. Al-fakihatu nadijatun. Ya. Yashtaddul harru. Apa jumlah ismiyahnya ini? Yashtaddul harru. Al-harru enggak. Al-harru mustad. Apa isim fa'il dari ishtadda? Ishtadda yashtaddu ishtidadan mustaddun. Lanjut. Yandamul kaslanu. Apa jumlah ismiyahnya ini? Yandamul kaslanu. Al-kaslanu nadimun. Nadim bukan nadim. Al-kaslanu nadimun. Pemalas itu pasti menyesal. Jadi sebenarnya semua jumlah ismiyah bisa kamu ubah ke jumlah fi'liyah. Jumlah ismiyah bisa diubah ke jumlah fi'liyah bisa diubah ke jumlah ismiyah. Paham? Demikian pelajaran kita pada hari ini. Ya, mudah-mudahan bisa kita pahami. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.